Iniziamo Uh Beh download Almeno qua mi devi far trovare la sparking in singola Giusto per Ma quando mai Ma quando mai Niente Zero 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 Bella sta sparking Guarda pure quest'altra sparking E la prossima è una sparking Esatto Oh mi mancavo Almeno Ma Queste 100 crono sono state Più Cioè sono state migliori Queste 100 crono Che le 4100 da freezer E non dico altro Tripod ma Super Saiyan Ma finiamo sempre Super Saiyan E niente Extreme massimo Vabbè Cool argentato Mamma mia Che schifo di summon Io non ho parole Grazie Dio mio Grazie Tra poco Quanto sto 5000 crono senza sparking Finalmente Ma pure se fa schifo Non mi interessa Pasta che una sparking Sono entrato in quel 7% Cyberman Ah E cum Ma come Goku Oddio mio Che schifo Bella sta multio Mamma mia Bello sto Goku Un amore Bello Sti 5 stelle Ah Cioè Quasi 7 stelle rosso Ah Sì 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 Oh Un altro stellato rosso Che belle Queste summon Ah Pure te Mi mancavi te Doppia sparking Chissà perché Chissà perché Ormai pure il gioco ha detto Bas Mo te le do Le spade Cominciata Per far vedere Almeno che queste crono Non sono state buttate Anche se Fino a mo' Sono tutte buttate Wow Sì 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 Bello Tutte queste extreme Questo che si può esplodere Bello No mi sta sparking Di merda Ma addio santissimo Ma che ho fatto di male Per meritarmi questo Che ho fatto di male Perché Ma io non ci pullavo proprio Su stampaccio di merda Ma che schifo Dio mio Mamma mia Ma che c'ha 100% di guaranteed Di sparking Questo Adesso Adesso Prefisco Recom Ma che schifo Rate per due Vediamo questo rate per due Ah Mo dobbiamo vederlo proprio Questo rate per due Sparking Questa è l'extreme nuova Mi dà una sparking a casa E poi l'extreme nuova Per rate per due 3 Siamo a 5 Comunque E nemmeno l'ombra Della sparking Bello Tutte ste hero Bello Va E' una sparking nuova Non posso lamentarmi Però Tra tutte quelle Il rate up Mi ha dato proprio Il contentino Radice Io mo Te l'ho dato tutto il bene Che voglio sto gioco Ma C'era go C'era yuno C'era go Quelle f Che mi mancava Ma perché Radice Purtroppo Questi sono i misteri Di questo gioco I rate Fanno cacchiare A cazzo E quindi Non si ottiene nulla 7% di sparking Ma quanto male Mo mi saranno Tutte sparking Una dopo l'altra Però Mi desse Sparking Di alto valore E' vero che Radice è nuovo Quindi Ci vuole anche star Ma Più alto valore Tipo LF Qualcuno Qualche LF A caso Speriamo Speriamo almeno In questo Che posso dire Oddio Oddio Mio Ma Mio Il gioco Mi sta A trollare Malamente Sto gioco Come Due Radice Come Oddio Mio Mi sta Mi sta Mi sta venendo La voglia Di Disinstallarlo Sto gioco Dobbio Dobbio radice Ma dove vogliamo Andare Con questo Doppio radice Ma come Sto Vecchia Di Vecchio Di Ottant'anni Secondo me C'ha la Pensione Mo Basta Trollarmi Basta Darmi Sparking A caso Oddio Mio Basta Ci Rinuncia Sto Banner Sti Due Banner Di Merda Dio Mio Sperano Etiquette Sparking Garantita Almeno Lì Almeno Mamma mia Che Schivo Bello radice Che fa Mamma Non è manco Questo Gran Gay A tre Stelle Vabbè Vabbè Cosa hai trovato Meglio Guarda Sei stato Fortunato Che non Hai visto Ti prego Gioco Di cristo Santissimo Di Legends Ti chiedo Una Sparking Nuova Che non Ho Tra quelle Che sono Ovvero Goku Lf Il nuovo Goku E il nuovo Pic Tra queste Tre Me ne Dai Una Grazie Ok Goku Goku vince E Fino a mo Ci sta Pul rosso Goku Incazzato Ti prego Vinci Ok E Fino a mo Ci sta Cioè la Sparking Non possiamo Lamentarci Il problema Sussiste dopo Che quando Vedo la Sparking Che fa Talmente Schifo Potrei Tirare Un Bestemmione Ecco Vediamo Ma porco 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 Devo spacca Qualcosa Mo Spacco Qualcosa Ma come Sti cronini Sto Conservando Da mesi Mesi Per Trova Cosa Sto Schifo Io Non ho parole Non ho Assolutamente Parole Ma Come Di Ma Come Perché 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 Che hanno 100% Di uscisti Sparking Di merda Madonna Santissima Come Mi escono Sempre le stesse Sparking Dio mio Prendo l'ultimo Ticket Poi ste bacce Li abbandono Proprio Ma chi ci pulla Più su ste bacce Di merda Faccio Le sparking Con i ticket Garantiti Poi basta Basta E chi ne vede Più ste bacce Arrivederci Ci vediamo Extreme Merda Bella Merda E altra Bella Bello Bello ste 700 Crono Belle Proprio Belle Si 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 Ormai tra poco C'ho più monete Che Crono Crystal Crystal Facciamo Iniziamo a fare Ticket Iniziamo Primo ticket Sparking Garantita Vediamo la merda Che uscirà Tre po' Vabbè Tutte le animazioni Che vuoi Tanto Fortunatamente Di merda Mi va benissimo Non posso lamentare Prossima Da Ancora Un'altra Da Freezer Sperandomi Di a sto Veget LF Che ormai È un meme Per il mio Accanto È una meme Veget LF Qua Io Dall'altra Parte Del mondo Praticamente Bravo Uccidetemi Per favore Uccidetemi Farò figlio Di non aver visto Niente Per favore Facciamo L'ultima Qua Da Da Freezer Che ne so Tante volte Ma porco il Madonna Santissimo Se ne tiro Una Se ne tiro Una Ma una talmente Grossa Che deve venire Poco a casa Mia Dio mio Due stelle Rosse No Si Mi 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 E Mi Grazie a tutti.